reserve ka re. Reserve ka. Next. Next pair. Next pair. Next pair. Daun ka, out na ka disita. Ari ka madam. Ari ka kamu dua. Okay, next pair. Next pair. Next pair. Next pair. Paman musuh satu jen disqualified dah. Disqualified dah. Daw na nga katulo. Bailan. So tulo na kabok mag dilo. Laki? Dia. Apa itu laki? Okay. Laki. Wala. Oh, so kamu tulo. Anak ay tulong kami daong. Apa? O sino ba yung laki? So natay tulong kami daong. Oh. Sal. Magdilo mong tulo? Dilo mong tulo? Dilo mong tulo? Ha? Besok ba? Kaya dulu ang tulo? Ha? Dua? Di mesti yung tulo? Ada. Premio sa Bidaog, sa tulo. Oh, ada premio. Sa tulo na Bidaog. Salamat. Ha? Sige, ang atong sunod dua. Presenta sunod dua. Mao'y paborito sa mga tigulang. Sayaw na kumagang. Sige, ang sunod na dua. Juan, tawag ulit. Ikaw, Paris. Kira, hapil. Dali. Kira. Hapil ba? Kira. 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 Di, karon. Kira. Kay Maya ka mo paborot? Melody. Apel. Sige na. Alam mabibo. Ihikot sa yung tail, paputuan. Sige na.
Oh, dai. Ah. Ikaw, dai. Kamo. Ivy. Ivy. Don't be mad. We get money, don't be mad. Hey, who's back? One more shot. Dah, tanun. Dah, tanun. Isa-asa. Oh. Ihikot sa imong tiil. Lumbag ka buto. Inahanglaan dili mabuton imong gwardiyahan imong balon. Okay, tanong. Beb. Beb. Sige na. Babae sa babae kay kansi ang laki kansi ang mabajog ng laki sa gol. Abo to. Gwardiyahan imong ihukot si imong tail. Ya gwardiyahe. Ha? Na tanong dah, tanong. Halo. Sisa pa na lang tanod. Ayaw kayo kapag gear mo. Apel ka? Apel. Sige, okay na, larga. Ako pa. Oh, wait muna, instruction. Ilikay ninyo. Derby ni sa buwangan ni Utik. Una-una nga ato lang kung sa norte, nang pamuwang ka giderby mo, di ba? Cockfight, right? But this one is you have to pop the balloon of your opponent. So protect your balloons, right? Protect your balloons. Use your other leg to pop the balloon and use your other leg to protect your balloon. Basta pabuton ninyo imong basta bahala kung saan nimo basta imong pabuton ang imong kontra na balon. Kung kinsa tong mabilin, mao imo daog. Kinsa tong mabilin na balon nga kumpleto, mo imo daog, okay? Why? Dili pwede sa isa kang tail, kinahanglan ang tail nasa ground ang balon. Balag kay pikas tail isakan nyo basta ang balon nasa pikas nasa ground, okay? No. Dili na i-hold. Sige, ano na, ayaw na paghawid. Magdagandagan mo, pabili mo kinsang balon. Go! Down yung balon, down yung balon. I-down yung balon. Okay.
Okay, na upat na bilin. Ano, lima. Op, tamsa. Punta kabuhi. Oh, ibangan otro kena kabuhi. Ang buwang na tangtang. Oh, dapat tanod. Tanori ang inyong isa na buwan. Ano pa ka? Na mga balon nga na nangaibot. Kuha na. Kasi tagiya na. Tagta, kuha, ibalik. Go! Wala na kadit. Okay, pahuway ka na tangtang. Nangabuhi na ibuang nangabali. Kung mabali inyong buwang o tangtang inyong tanod, ibalik. And to go. Ayo yang sa yung tel. Ayo mga. Okay. Kuy me. Betul. Hawid. Ready, set, go! Oh, depenso. Okay, last round. Last round. Okay, gue wala mo daog. Draw, tapla. Pahinon ang daog. Tanod, nangayon tanod, kinasamda na siguro. Okay, ready, get set, go! Sige, puta. Okay, wana daw kita. Akayin niya ang dua niya. Nakibaw na mga sa mechanics ani basta bukon ang itlog. Basta kamong duha maghakjud. Yeah? Maghakjud. So, okay, wa takiliray ha, I don't know what the English term. Okay. Ready? Ay, kaya kung mabuhak ang itlog, itaas inyong kamot. Okay. Ready? 1, 2, go! Sige! Oh, dala sa nabuhak! Winner! Lawan dala nabuhak! So, dia ang premyo. Itlog yapon. May mong ipadadon sa iyo pagbubuhak. Mahimong ipadadyon. Okay. Salamat sa inyong partisipasyon. Apa ang sunod dua? Okay. Translation. Mabisog kong English. The mechanics of the game. The first one to arrive on the post, who will be the winner. But the first one should not be this one, but on the last person. Okay? On the last person. Okay?
If you fall down, stand up, then go. Help your... No, di na mo balik. Okay? Okay, trial. Adi, wala trial ni, kaya mag-gusto mo balik. Di na. No trial, okay? No trial. Okay, go! 1. Step. Oh, natangtang. Sige. Sige. Natangtang, bangan. Natangtang, pikas. Oh, dai, bangan na taman. Sige. Sige, ala, kumbate. Kumbate, gamit ang usa. Hala, kumbate. Natangtang. Sige. Hala, sige. Tinatangtang usa. Pikas. Hala. Dili na. Oy, nanatangtang. Siwang, dili kilid na siwang. Dayon, muraon mo dito, ipasa sa inyong kauban, siwang gihapon mo imusao. Ha? Para mo yung gano, ba? Sige. Okay. Puliton, basta siwang, dili mahimo, puliton, ibalik pasa. Siwang ha, siwang. Hindi, puliton, balik ka po yan, basta di pa muman. Ha? Umahaw, puliton, siwang yapon. Basta siwang to siwang. Okay. Trial. Molibot na to. Sige, trial. Okay, one trial. Og mahagbong, puliton, ibalik. Kinalang kung kinsay makauna ha? Kinsay mahuman, og una, okay? Dagan o lakaw, dipindi ninyo. Okay, trial. Okay. Trial ha, 1, 2, go! Pulita. Oh, pulita. Okay. Una na. Trial. Dili anak kilid ha. Okay. Set, go! Walabot kamot. Hoy, kamot, ki Brian. Ay, kay kamot nimo. Brian, kamot nimo. Wala ka, Brian. Disqualified ka na, Brian. Kamot.
Yo, nanay daog. Nanay daog. Singay. Oh, ang volleyball ko no, with Askiwin o Calgary, padayon. Kahan daog. Kita may nagalaw na. Ariel.